Nisoenggipa sakantiko North East Media Hub-ona rimchaksoa. Da·alni koborrangko aganatna skang katta bichongrangko aganatenga. Gital Assembly Building-ni nokking be·gropani bidingo third party audit-ko ka·gen. CM-ni kamko watanide MDA member-rangni jakosa ine Conrad Sangma agana. Garo Hills-o BSNL mobile aro internet service namsrangjae manderang neng·nikaniko man·a. Assembly Building-ni bidingo kakket report-ko on·china Mukul dabia. Farmers Awareness Capacity Building and Training Program ine katta bichongko done East Khasi Hills-o salsani tom·aniko ong·ata. Assam Skotong Minister chibana chi neng·nikenggipa Haflong-ona re·anga. Anga Chino CH Marak, da·o koborrangko sulsul parakatenga. Mawdiangdiango rikenggipa gital Assembly Building-ni dome be·gropani bidingo tale ma·sie ra·na gita Mongolbar salo High Powered Committee third party audit-ko ka·na manchie donangaha. HPC-ni tom·anio Meghalaya a·dokni Skotong Minister Conrad K Sangma, Opposition dolni dilgipa Dr. Mukul Sangma aro HPC-ni member Ampareen Lyngdoh baksana gipin official-rangba bakko ra·angahachim. Meghalaya Legislative Assembly-ni Speaker Metbah Lyngdoh-ni kobor ra·timgiparangna parakatani gitade, ia Assembly Building-ni right wing, left wing, corridor, reception area, Speaker aro Skotong Minister-ni kutturi, ground floor aro basement-ko man·chape, ia building-ni gipin bakrango naljokaniko aro bilak batataniko on·na gitaba audit ka·gipa dolan kamrangko tik ka·e on·angjolgen. Ia kamna IIT Guwahati, IIT Kolkata aro IIT Delhi-ni dakchakaniko ra·na gita HPC tik ka·angaha ine janapatengon ia damgittam IIT-oni damsade audit-ko ka·gen aro iani bidingo ia damgittam IIT-rangna seatchina gita PWD-ko ge·et man·aha ine Lyngdoh parakataha. Ia audit ka·ani report-ko uamang ta·raken man·na gita nangnikenga aro report-ko man·kuja skal nok rikani kamrangko chu·gimik dontongatchenggen ineba Assembly Speaker parakataha. We have given them task to the PWD building to take care about the contact and the communication from the government to those IITs. So basically, those are the decisions that we have made today, and we have requested that we would like to get all the reports as early as possible, so that the next course of action will follow them. At the same time, the work, especially in the main mandap, in the main assembly building, will come to a halt till the report comes out from the audit team. Skotong Minister-ni kamko watanide uni skani gita ong·na man·jawa, indiba Meghalaya Democratic Alliance-o bakrimenggipa member-rang aro MLA-rangni jakosa ong·a ine Mongolbar salo Meghalaya a·dokni Skotong Minister aro National People's Party-ni National President Conrad K Sangma parakataha. Gital Assembly Building-ni dome be·gropani gimin CBI-chi inquiry-ko dakatchina, ong·jaode Skotong Minister-ni kamko watchina gita BJP dolni dabienggipani bidingo Conrad ia kattarangko aganaha. Skotong Minister Conrad K Sangmani parakatani gitade, MDA-o bakrimenggipa dingtang dingtang dolni MLA-rangsa uko Skotong Minister-na seokahani gimin, Skotong Minister-ni kamko watani giminba MDA-ni MLA-rangsa chanchie ja·kuko de·na man·genchim. CBI-chi inquiry-ko dakchina dabienggipani bidingo janapatskaengon, iani bidingo u·ie ma·sigipa dolchi am·sandianiko dakna nangenga ine ma·sien, High Powered Committee dingtangmancha audit-ko ka·na gita third party-ko songaha ine Skotong Minister parakataha. Well, first of all, inquiry has to be done by a technical body, and that's why IIT has to come in, and we are going through the details of that, and we have to await the reply and the report that's submitted by the technical institutions that are there. And in regards to me stepping down, I think it's the coalition partners, the MLAs. The MLAs will have to decide that. That's not my decision to say whether I'll step down or not. So it's the MLAs of the different coalition partners that will take the call, because they're the ones who have elected me. So they're the ones who will decide. Sorkarichi chalaienggipa BSNL mobile company-ni namjabeani a·sel hajal ritcha BSNL-ko jakkalgiparang neng·nikaniko man·na nangengaha. Batanggimin antio konta 72-na simsakgijani a·sel service-ko bon ka·atanichi neng·nikatan baksa, May 23 tarikoba attam 3 bajioni a·bachenge konta 19-mangna service dongtaijaha. Iani a·selko sandie nion, jengjal aro bajengdoba jolo nosto ong·gipa biapona re·bana gari namjani a·sel somai gita sokbana man·jaha aro Garo Hills jolko BSNL-na tika ra·giparangba apsankon donchipani a·selo namjabatroroenga ine nikna man·aha. BSNL-ni service namjaenga inera ian skanggipa chang ong·ja aro kakketko aganode namchipakon nikjaenga ine BSNL-ko jakkalgiparang ka·o nange neng·nikaniko namatna kam ka·e on·china dabiangaha. Maodiangdiango gital rikenggipa Assembly Building-ni nokking be·gropahani gimin opposition dolni dilgipa Dr. Mukul Sangma an·tangni suk ong·gijaniko parakatenba iani bidingo am·sandienggipa dolrangko jakgitele aro kakket ong·e report-ko on·china didiangaha. Ia gital Assembly Building-ni nokking be·gropahani gimin an·tangni suk ong·gijaniko parakatengon ia gital Assembly nokko ia bilsini gisepon man·ginok ine ka·dongsoengachim, indiba rang·gitik ian dakgipa a·sel ong·aniara namen kragijani ong·aha ine Mukul Sangma parakataha. Mongolbar salo HPC-ni tom·ani gimin janapatengon maini a·sel ia nokking be·gropna nangaha aro maikai mikkangchi ja·kurangko de·na miksongenga, uarangko apsan chanchirimaha ine Sangma parakataha. Ia gital Assembly Building-ko rikanirang namjani a·selsa ia nokking be·gropahama, ma nokna design tarianio namjani a·sel ong·ahama, ia pilakko namsandie jakgitelgipa report-ko on·na nanga ine Sangma dabiangaha. An inquiry into verifying where the mistake has happened, whether it is in respect of the quality of the work or in otherwise there has been compromise in the quality of the work, or whether there has been some compromise on the designing itself, whether people who were vested with the responsibility of designing and vetting were incompetent, in other words. All these aspects have to be seen, and therefore it has to be incumbent upon the government to have a completely, you know, a dedicated team assigned with a job which is capable of looking into all aspects from technical perspective and give us an independent report. So the decision was arrived at. I am sure the Honorable Speaker has already briefed on this, on the overall decision that has arrived after the discussion. And there should be, and there will be. That is what has been decided, that an independent technical body will be engaged for the purpose of going into details to verify as to what is the cause. Project Implementation Committee Umtongsiem, Umjileng and Miliem, Reach 26 aro Divisional Soil and Water Conservation Office-ni gita Farmers Awareness Capacity Building and Training Program-ni katta bichongko done East Khasi Hills District-ni Madanling Siem, Miliemo salsani program-ko Mongolbar salo ong·atangaha. Ia tom·anio Soil and Water Conservation-ni Minister aro jolni MLA Hamletson Dohling mongsonggipa sokgipa ong·e bak ra·angpae Project Implementation Committee dolko indakgipa program-ko ong·atanina de·mitele aganangaha. Game ge·e cha·giparangara songsalni aro a·songni mongsongbatgiparang ong·a. Unigimin uamangna dingtang dingtang sorkarini dake on·gimin bang·bee cholrang gnang. Unigimin game ge·e cha·giparang office-rangona re·ange indakgipa namgipa chol dake an·tangtangna namgniko dakna man·gen ine didiani kattarangko aganangaha. Ia tom·anio 250 sprayer pump-rangko, ge·gni power tiller-rangko aro song 15-ni dol 464 beneficiary dol prakprakna tangka gong 4000-ko suale on·angaha. Ni ban don, u nongpeit, u nongbud dien, u nongtrei shitom ban pynïoh ïa kane ka scheme na bynta jong phi ki paidbah. Wat ym ong ba kane ka scheme, kane ka RIDF 26 ka don tang mynta. Mynshuwa ka don RIDF 20, 21, 22, ka don ka RIDF. Ka scheme ba ka ai ka sorkar sha ka dong rep jong ngi ha kylleng kylleng. Hynrei ngim ju kham ïohi, mo. Hynrei lyngba ka jingpyrshang jong nga kum MLA jong phi ban pynïoh ïa ka scheme na bynta jong phi ki nongrep MDA. La dep ban pynïoh ma kane 6 klur, bad mynta sa 4 klur ngi nang ïaid ban pynïoh ïa ki project na bynta jong phi nongrep ha kane ka thai Mylliem hi baroh. Assamni Haflong jolo mikka jimbee waanichi bang·a nok jamrang nosto ong·atako man·a baksana rama sorokrang be·rurutoke nosto ong·tokaha. Assam Skotong Minister Himanta Biswa Sarma Haflong jolni nosto ong·ako man·gipa biaprangona Mongolbar salo re·ange Haflong LP School-o donggipa relief camp-ona re·angjolaha. Sak 17 manderang chi banao an·tangtangni nokko gimate ia camp-o dongtokengachim. Hokai Punchi songo a·a be·grue sakgittam manderang janggi tangtangko gimatako man·e dukko ga·akenggipa nokni manderangko Skotong Minister grongjolbaaha aro uamangna dakchakaniko on·a aro nokrangko rikpiltaie on·na ku·rachakbaaha. Uni ja·mano Haflongni Circuit House-o Dima Hasao District Council-ni MDC, MLA, DC, SP aro gipin officer-rang baksa tom·e chanchigrikangaha. Nosto ong·gimin nok jamrang, rama jal·angrangko taripiltaina ma·mong sorkarioni sandina re·bagen. Engineer dolrang dolong rama jal·angrangko riktaipilani bidingo niroke kam ka·taigenok. Nosto ong·giminrangko rikpiltaina Dima Hasao District Council-na sorkari tangkarangko chamatgenok ine kobor ra·timgiparangna Himanta Biswa Sarma aganaha. হাফলঙত আহি উপস্থিত হ'ব আৰু তেওঁলোকে ইয়াত হোৱা ক্ষয় ক্ষতিৰ বুজ ল'ব আৰু কি ধৰণে এই ক্ষয় ক্ষতি আমি জোৰা টাপলি মাৰিব লাগিব, সেই বিষয়ে তেওঁলোকে আমাক প্ৰতিবেদন দিব, ভাৰত চৰকাৰকো প্ৰতিবেদন দিব। আজি আমি যিখিনি দেখা পালোঁ যে ডিমা হাছাওৰ প্ৰায় গোটেইবোৰ পথ বেয়াকৈ ক্ষতিগ্ৰস্ত হৈছে আৰু বহুত জেগাত পথ বনাবও কি ধৰণে বনাব লাগিব সিও এক চিন্তাৰ বিষয় হ'ব। কাৰণ পথ বনাবৰ কাৰণেও তাত কোনো ৰাস্তা বাকী ৰখা বা বাকী থকা নাই। জলসিঞ্চনৰ গোটেইকেইটা স্কীম বিধ্বস্ত হৈছে। আমাৰ গোটেইখিনি ক'ব গ'লে water supply scheme নষ্ট হৈ গৈছে, বিদ্যুৎ সংযোগ নষ্ট হৈ গৈছে, হেঙিং ব্ৰিজ নষ্ট হৈ গৈছে। এক প্ৰকাৰ ক'ব গ'লে যোৱা 5-10 বছৰত যিমানখিনি কৰা হৈছিল, গোটেইখিনি বৰষুণে বা এই ধুমুহাই লৈ গৈছে। ইতিমধ্যে আমাৰ বিষয়াসকল অহা কালি পৰহিৰ পৰা হাফলঙলৈ আহিব, ইঞ্জিনিয়াৰসকল আহিব, সকলোৱে আমাক প্লেন এষ্টিমেট গোটেইবিলাক দিব আৰু লাহে লাহে আমি ইয়াক পুনৰ নিৰ্মাণৰ কাম হাতত ল'ম। North Cachar Hills Autonomous Council-naba ma·mong sorkari aro a·dok sorkari dakchakatna sienga ineba ua aganaha. Iarangsan da·alni koborrang, nisoanina na·simang sakantikon mitela.